Esa Terävä, mä oon messissä. Ville Taula, mä oon messissä. Pauli Kuusijärvi, mä oon mukana. Matias Hänninen ja mä oon messissä. Jukka Halma, mä oon messissä. Yes. Kalle Sotka, mä oon messissä. Anttonen Inutilä, mä oon messissä. Jonathan Karlsson, joo mä. Me ollaan mukana, ole sinäkin! And now boys, bye bye.